Það ætla að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst komum við að tala aðeins Hymnódíu, þennan stór sérstaka kór á Akureyri. Michael Jón, eigum við að byrja aðeins hvað Hymnódíu? Sko, það muna örglega margir eftir Hymnódíu syngja stjórnarskrána svo eftirminnilega. Já, já, og líka náttúrulega spaugstofan. Já, já. Og eða var áramótaskaupi. Áramótaskaupi, já. Já, það náttúrulega alveg ákveðin fræð. Mm-hmm. En í dag Hymnódíu ekki lengur kammakór. Og raunur ekki langur kór, heldur bara Hymnódía. Já. Þannig að núna þetta hópur af fólki sem hefur alls konar hæfileika meðal annars að syngja saman. En við erum svona eiginlega til í að gera allt mögulegt og erum við búin að gera ýmislegt. Mm-hmm. Eins og hvað, nefndu okkur nokkuð dæmi. Eins og hvað, já sko, við vorum náttúrulega hér í innbænum hérna í draugaganginum til dæmis. Núna í haust og svo hérna erum við búin að syngja tónleika á bifreiðaverkstæði í Kópavogi. Við erum búin að færa upp óperu í Hofi. Við erum búin að syngja með Sinfóníuhljómsveit Íslands og Skálmöld í á þrenna svakalega tónleika. Við erum búin að syngja út á Gásseyri miðaldasöngva. Við erum búin að náttúrulega syngja óteljandi tónleika með tónlist frá 6 eða 7 öldum. Og svo núna vorum við að gera svona gjörning á Hjalteyri. Já, þannig að þið eru orðin eiginlega bara, það er ekki til orði yfir ykkur, það er bara Hymnódía. Það er bara Hymnódía. Já. Það er langbest að hafa þetta þannig. Já, listahópur kannski. Jú, fjöllistahópur kannski. Fjöllistahópur, já, nákvæmlega. En svo eruð þið í rosa verkefni núna, hvað eruð þið að gera? Já, ein fáránleg hugmynd sem Eyþór Ingi er búinn að ganga með þessa hugmynd mm-hmm. lengi. Eyþór, organisti í Akureyrarkirkju. Sá Eyþór Ingi og hérna og hann vildi taka upp og halda tónleika disk í verksmiðin sem heitir Kvöldúlfur verksmiðu Kvöldúlfs á Hjalteyri mm-hmm. og við ætlum að gera til sumar og ok, okkur fannst þetta svona vera svolítið kuldalegt en jú, ég ætlum að gera það En svo var það ekki hægt, svoleiðis að það var búið ákveða að taka þetta upp í nóvember. Og satt best að segja að það voru fáir okkar sem trúðu því að diskurinn yrði tekin upp þarna. Við sáum fyrir okkur, við myndum mæta, segja þetta var ómlegt að koma hér inn í bæ og gera þetta einhver stað. En við gerðum þetta í 8. frosti. Jesus, inn á versmiðinni í Hjalteyri, versmiðin Kvöldúlfs. Já, þarna er til hans ekki rennandi vatn, þarna er ekki klósett og hérna, þarna er engin hiti nema það okkur tókst að safna saman svona pallahitara, svona hálfgerð grill mm-hmm. sem við stóðum undir. Og svo hérna var náttúrulega Sigurður Flosason þarna með öll sín hljófæri og hvernig ósköpun manninn tókst að fá þessa tón út og svo hálffrosnu hljófæri, ég veit ekki. Saxofónleikari. Já. Og hann var líka með, hann minnst kosti 4 mismandi saxofóna, hann hélt þeim upp í Geislandi þess að hita það upp og svo kom þessi yndislega tóna. Svo erum við með Jóik söngkonu frá Norðu Finnlandi og við vissum eiginlega ekki hvað hún ætlaði að gera. Nei. Og það var afar sérstætt og svo var vinur okkur Harald á svona trommudóti sem hann kemur með sem ekki líkt svona trommusetti neinu, sumt að þessu bara búið til úr ýmsu dóti og hann töfrar fram einstakatakta. Þetta er reyndar alveg magna, sko, Hjalteyri líka og Vestmiðan, það er nú bara eitt af mesti sjarmur í Eyjafirði, held ég, að sjá þessa. Það. Og hljómburðurinn hlýtur að vera mjög sérstakur. Sko, hljómburðurinn var þannig að, hérna, þegar til dæmis trommuleikarinn sló af síðustu nótinn einhvern sem í trommu eða bjöllum eitthvað, þá kom svona dúku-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 
Nei. Þannig að það þurfti að taka heila töku og líka að því að það er svo mikið spuni. Já. Að hérna, það er nýtt í hvers skipti. Þannig að þetta voru meira minna heila tökur. Já, það er eiginlega alveg fárónlegt. Eina sem truflaði hérna hjá okkur til alla hamingju var ekki mikið af svona umhverfishljóð þó við vorum tilbúin að hafa svona öldugangur eitthvað svolítið eða stórhríð eitthvað en það var bara hundur, það var eina sem kom inn. Hvalirnir hafa ekki verið að stríða ykkur þarna? Nei, ekki þess skipti.
En þið eru sem sagt núna á Karolínufund að safna fyrir í rauninni útgáfu disksins, ef ég skil þetta rétt. Já, og við erum núna í þessum tölum orðum komin milli 60 og 70% og það eru fjóri dagar eftir. Við settum markið svolítið hátt að þetta var náttúrulega rosalega dýrt dæmi. Við vorum náttúrulega að fá þessa hljófæraleikara erlendis frá í sömu tilfellum alveg norðan Finnlandi og sko ekkert smá mál. En við erum búin að taka þetta upp, það verið að klippa þetta, þetta verður og mér sýnist ef fólk svona tekur sér saman síðustu stundu og hjálpa okkur, það eina sem það þarf að gera, fara þarna inn og skrifa, ég ætla að fá til dæmis eitt disk, en fólk getur líka fengið heila tónleika, enga tónleika, á Akureyri eða aðeins hótyrra út á land þá er að borga sem sagt ferðakostnaðar en við erum ýmislegt svona í boði en allum enna fyrir 35 evrur þá færðu bara okkar disk og vera eitthvað af þeim fyrstu sem að fá hann. Nákvæmlega. Þannig að þú ert í rauninni bara að vesla diskinn fyrirfram? Já. Já. Þú ert bara, og þú ert ekki einu sem veslan því ef við fáum ekki 100% þá er það bara, það fær ekki neitt og þú borga ekki neitt. Nei. Þannig að ef þið náðu ekki 100% þá bara sleppið þessu. Svona er Karolínufund. Já, nákvæmlega. Áhætta en gaman og eins og náttúrulega taka þessa, þennan disk upp í Hjalteyri. Mikil áhætta en gaman þegar kemur í höfn. Nákvæmlega. Heyrðu, það verður spennandi að fylgjast með framhaldinu. Það verður það. Ég var nú að plata þig, það, fyrst þú ert hérna allt annað. Nú. Dóttir þín er búin að vera að gera góða hluti í Voice, ég sá nú bara hérna myndaðin örugglega í Fréttablaðinu, ekkur hún og systir hennar Helga Margrét og Audrey ætla að halda áfram í systir og svona er ekki svolítið stoltur pabbi að stelpunni sinni. Jú, það er náttúrulega bara, það tóku sér smá hlé og ég á milli sko síðasta disksins og eru komnar með svolítið nýjan stíl. Já. Og hérna, það er fyrsta skipti sem ég sé Audrey svona vera á svona útopnu. Já. Og hún var svo sannarlega það, það kom okkur öllum óvart, vissum ekki náttu þetta til. Og þannig að það er eiginlega hvað nýtt í lífi systir núna. Yndislegt. Ég sé stoltið í augunum að þér. Já, ég get ekki leitt í. Takka þér fyrir komuna og við ætlum að ljúka þættinum í dag á því að sjá smá brot sem að Himnódía hefur tekið saman þetta verkefni í Verksmiðju Kveldúlfs á Hjalteyri. Góða helgi. Chios, tan becca sua hi, ia da sanoa.